Pini Assam Pradesh Congress Committee mai phu anparta Jorhat MP Gaurav Gogoi Karbianglong arlo Ninia Pharman Nakomri aphan wangji Not Hejong Jorhat Congress MP Gogoi aphan APCC mai phu arpudeng det penapi Karbianglong arlo sitame Nakomri ji aphan Pini pen penap mate vo signify porni an Karbianglong arlo si Gogoi dopo Niniang bong Karbianglong arlo kido Hamphang asong pendanglok Methang Congress Rotary song atum pen chingki chathan padoponpo Pinya da porphai Gracia formalom daithora long nang palesi daithor MCC atumahin pen APCC mai puaphan songklem bang atumahin pen karchodun ja phan chisik ponrinti Bangso Karchodun Japan Daithor MCC atumahin pen chisik chadang pon rinti pusi Daithor MCC kongchun bang Bhimson rongpi pen pachini pon Bangso Karchodun ahud Daithor MCC sai hemalong ke ongdung Congress asong atum pen si archodun po APCC amai phu gogoya phan ke deng dunji la pen karcho dunja phan towar suding sitame ke pamada sai deng pon bangso hud bangsori su se Congress claim ba atum chetong si archo dun poputa Daithor MCC amai phu rong pia sang ho pen pachini pon Daithor along Mai judde da phi choki hola Siloni jan Japra jan Boka jan lapen dilaya long Congress songklem bangatum pensita me gogoya hin pen chingki chethan amai paman ponji bangso phi Difu Circuit House along an palidam si ajo sang ponpo Puthot penap mate vo signify porni ada porphai sirkya ba pormalom pherangkya bitong atum pen chetong si pherangkya mai paduponpo Laderapi Padmasri Rongbong Tirang lapen Padmasri Dhanisparing tia bohalong an humri damsi chingki chethan dampo bangso pi MP Gogoi hin pen Difu along kido Sidlabari Durga Mandir lapen Difu Baptist Church along an pali dampo lasi arna mahir jumi chuhang ponpo bangso pi kachidamahud APCC mai phu Gogoi hin pen Difu Manja towar 7 miles along kido Don Bosco Junior College along sitami Burponsi Longnit Bakalia Hauraghat Tiniali Phuloni Dokmoka lapen Parakhua malom sitame Gogoi aphan Congress claim bang atum karchodun amai paman pon popusi birta longpon News report KTV News